بسم الله الرحمن الرحيم. Бу гьадис бек гьалиги заман тарыкъ гьадис. О къачан да тарыкъ. Гьайванлагъа байлавлу, жанлагъа байлавлу, оьлтюрмек, соймакъ. Субгьаналлагь. Гёрерсиз, нечик гюнагьлар эте болгъан экенбиз, билме де билмей. وعن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: Аллагьны элчиси айтды деп айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: إن الله كتب الإحسان على كل شيء. Аллагьу Таала деген, языкъсынмакъ деген затны, языкъсынмакъ, бары да затгъа борч этди дей сизге. Языкъсынмакъ, улан, шу мени яшым деп бугъар языкъсынып, башгъа адамны бир затны гётереген заманда, яшым, эй, беллеринг авуртуп къалар, амаз деп азып саламан бугъар. Гье, бир Аллагь деп алып бар деймен. Бу ерде гьакъгъа тутгъан, бир йиммакъгъа тутгъан рабочийим бар. Я, эргиши тюгюлмюсен деп, дёрт герпич саламан аркъасына. Ана, гьана, бу насликъ. Бу сен Аллагь сюеген хасият ёкъ сенде. Бар чы, шолай юрюле чи. Бу гюнню акъчасы негьакъ гетмесин деп бугъар дёрт юрюлесе де къайырмай. Бар аркъа сюеклери, омуруна сакъат болса да, ондан аварасы ёкъ. Сени яшынга гийдиреген адам уьстюне гийдир, сувукъ синмесин, беллерине ел тюшмесин. Аллагьу Таала борч этди, фарада. Борч этди деген зат, шу намазны Аллагь сагъа нечик борч этген буса, оразаны, шолай яхшы болмагъа да борч этди. Яни билмей болуп къалгъан зат гетди, битди. Но билдинг чи, англадынг чы. Она бусурман, янгыз межитде тюгюл. فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة дей. Сиз бир затны оьлтюре бусагъыз, яхшы кюйде оьлтюрюгюз деген. Оьлтюрмек, о соймакъ тюгюл. Соя малны, тюени дюр чю. Оьлтюре не затны? Масала, Пайхаммар гьадислерде айтгъан, оьлтюрме ярайгъан жанлар бар. Йыланлар, акъараплар, заралы тийген жанлар. Тюгюлмю? Гьатта шоланы оьлтюре бусагъыз да, أحسنوا деген, яхшы кюйде оьлтюрюгюз деген. Шону алып корукъгъа ташлама яраймы? Йыланны тутуп корукъгъа ташлаймысан? Тутуп гёзлерин чыгъарамысан? Яда авзун ачып хлопушка ташлаймысан? Бар чы олай затны этегенлер, бакъалагъа ташлайгъанлар бар. فأحسنوا القتلة. Бакъаланы совсем оьлтюрме ихтиярынг ёкъ. Олар сагъа зарал ёкъ. Амма йылан, гьатта шулай яман жан буса да, ит буса да, ит гьаву къойду. Гьа, мен муну хабарман гьали энни деп, сансанып турама тарыкъ тюгюл ону, уруп оьлтюрме гьакъы ёкъ ону. أحسنوا القتلة, оьлтюрме ярайгъан затны оьлтюре буса, яхшы кюйде оьлтюрюгюз деген. Сонг айта: وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة. А соягъан заманда да яхшы кюйде союгъуз деген. Яхшы кюйде нечик союп бола? Масала, малны нечик соясан яхшы кюйде? Нечик соя яхшы кюйде? Бичагъынгны итти этесен. Айта тура: وليحد أحدكم شفرته. Динибизге къара, динибизге. Гьали дин булай, бусурманланы дини ол. Жан-жанавар, яман затлагъа, яман жанлагъа ерли Пайхаммар рагьму этмек булан буюргъан. وما أرسلناك, Аллагьу Таала Къуранда Пайхаммаргъа айта, сени биз йибермедик إلا رحمة للعالمين. Савлай аламгъа, аламны ичинде терек бармы, жан бармы, рагьмулу бол, яхшы бол деген. Гьатта емиш береген терекни тюбюне барып сыйма деген. Токътагъан сувгъа барып сыйма деген. Неге, гелип бирев пайдаланып бола. Бичагъыгъызны итти этигиз. وليرح ذبيحته. Соягъан затыгъызны да шогъар енгил болагъан кюйде ял этигиз деген. Соя бусагъыз, шону ял этигиз. Соя бусанг, союп башына чыкъ. Бир къутту бичакъны да алып, уьйде ёкъ, уьйде бар бичакъны союп къояман деп. Къутту зат. Ону ишийсен, ишийсен, айырып гесмей. Муна Пайхаммарны сен гьадисине къаршы болдунг. Сагъа Азраил малайик сени жанынгны алагъан заманда сагъа да шолай болма бола. Сагъа да Жабраил, Азраил малайик шолай болма бола. Неге, сен рагьму этмей эдинг. Аллагь да рагьму эте, рагьму этегенлеге деген. Гьатта яхшы деп айта, шу иттилигине шу бир ишигенде гесип боламысан, шолай гес деп айта. Дагъы да шариатда шу гьадисге айтагъан кюйде, гьали малланы, гьайванланы, масала, аякъларын байлай тюгюлмю, булай, башын айландырып байлай, шу тербенмесин деп. Шу гьадисге гёре шо да къаршы. Шону билмей кёп адам. Шо да ярамай этмеге. Неге? О тербенмесе де, ону къанлары чыкъмай деп айта. Жан ял болмай дей. Тюз кюйде аягъынг булан елкесине басып, башындан тутуп, шону къыблагъа бакъдырып соймакъ. Сонг айта, шо оьзюню жанлар, оьзюню йимик жан бар буса, шо гёреген ерде де сойма деген. Масала, гьайван, бузав баласы бола. Нечик шолардан гёзьяш агъагъанын да гёрюп турабыз гьаллангъы да. Бири-бири гёреген ерде. Гьатта шо сойма алып барагъан заманда гючден сюйре бир зат этмей, шону алдатып, йымышакъ кюйде алып барыгъыз деп айта китапларда. Неге? Ахыр нафасын берме бара тура. Сонг да бир дагъы адамны эшитдим базарда, шунда Хамис базарда бар деди шо адам, хасапчы адам. Эт ёкъ эди базарда дей. Токъта 10 минут деп, клиентге 10 минут токътагъыз деп, тайып о якъгъа барып, хамп деп, малны союп, 10 минут ичинде этин алып гелип салды дей. Эт тербене эди. Бутлары, санлары тербене эди. Мал оьлюп битмеген гьали дагъы. Энди оьлюп битген, но саны парахат болуп битмеген. О саялы шунда да сыдырмагъа да ярамай, шо санлары парахат болмай туруп деген. Субгьан, гёресиз, нече динге ярамайгъан затны этесиз адамлар. Алгъасамакълыкъдан. Ону сой, къой, осу оьлгюнче бу якъда башгъасын сой, бирисин сой. Артда гел бугъар. Гезик булан союп, сыдырып къойма шарт тюгюл чю. Сонг да дагъы да артындан таба соймагъа, ана, о да ярамай. Шу тез союлуп, гьакъылы затындан таягъан кюйде союлма герек. Сонг да къарагъыз. Мунда айтды, оьлтюремсегиз, гьар затны яхшы кюйде оьлтюрюгюз деди. Гьали бир чычкъанланы тутдурагъан затлар болай чы, бир клеер булан. Магъа бек агьамиятлы шу ерин айтма сюе эдим. Кёп бар гьали шо затлар, клей булан ябушуп къала. Пайхаммарны гьадисине гёре, бир къатынгиши жагьаннамгъа гирген деди, мишикни уьюнде сакълап, бегитип, оьлгюнчеге не оьзю ашатмады, не авлакъдан ашама къоймады деп айта, къырдан. Шо саялы шо къатынгиши жагьаннамгъа гирди деген. О янгыз мишикге хас тюгюл чю. Къоян болсун, мишик болсун, ит болсун, къайсы жан буса да, муна шо общий маънаны англама тарыкъбыз. Не жан буса да, шолай къыйнап оьлтюрсенг, сен де жагьаннамгъа гирме боласан деп айта. Шону салгъан бусанг деп айта, клейни, шогъар гёз къарата тур деп айта. Шо тутулгъан буса, шону айырып, башына уруп буса да, оьлтюрюп зат эт дей. Оьз башына шо сувсап болуп, эки гюнлер, уьч гюнлер къалып оьлсе, шо сен шо гьадисге тюбюне гиресен деп айта. Къоркъув сагъа да бар деген. Шончагъа да къара, жанны да, чычкъан буса да, мишик буса да, шолай къыйнап оьлтюрмек къоркъунчдур. Амма гьали къарагъыз, инжитип оьлтюрмеге ярайгъан ерлер де бола. Инжитип оьлтюрмеге ярайгъан ерлери нечик болуп бола, къайсыгъыз айтасыз? Къыйнап оьлтюрмеге ярайгъан ер къачан бар? Аллагьумма салли ала Мугьаммад. Масалан, къысас. Шариатда бир къатынгишини жугьут адам, бусурман, пайхаммарны заманында, алтынларын алма сююп, башын ташгъа салып, сонг бириси таш булан башына уруп, эки ташны арасында шулай оьлтюрме сюйген. Тек о къатынгиши оьлмей къалгъан. Ону пайхаммарны алдына гелтирген, оьлгюнче, жаны чыгъып битгинче ахтаргъан. О къатынгиши айтгъан: «Палан жугьут магъа шу затны этди», — деген. Гелтирген жугьутну: «Шуму?» — деген, уже жан берме тура. «Валлагь, дюр», — деген. Шо жугьутну башын эки ташны арасына салып, шо жугьутну башын уруп оьлтюрдю деп айта. Къара, таш булан. Сонг бирдагъы айтып бола бу ерде. Аллагьу Таала жанны оьлтюре бусагъыз да, гьали хищный жанланы, яман жанланы оьлтюре бусагъыз да, арив оьлтюрюгюз деп айтгъан. Сиз зина этген адамны, гьали динде айтып бола, зина этген адамны хурмачагъа ташлар булан уруп оьлтюре, дюр чю. Ва, неге оьлтюресиз дагъы онча заман ону къыйнап, дей. О арив оьлтюрмекге гире шариатда буюргъан затлар барысы да. Шо шариатда шолай этген адамны шолай оьлтюрмеге буюргъан. Шо саялы шо арив деп айтасан. Шо арадан чыгъа деп айта. Гьатта шо ташлар булан ура бусагъыз да, дей, эки де зина этген эргиши къатынгишиге. Субгьаналлагь, къарагъыз, нечик оьлтюрме гёрсете. Оьлеген ерлерине урмагъыз деп айта. Чархына саллай урма гёрсете. Шо ура, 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 ура туруп, оьле шо адам. Субгьаналлагь, къарагъыз огъар. Не гьикмат бар деп айта шо адамны саллай шолай оьлтюрмекден? Шо адам саллай къаркъарасы леззет алгъан саялы, саллай къаркъарасына таш тийсин деп айта шо адамны. Субгьаналлагь. Нечакъы бусурманман деп айтагъан адамланы шариатда оьлтюрме герек болгъан. Насиби о адамланы Аллагьу Таала яшырып, оьзлер тутулмай къалгъан. Амма шо адам билме герек оьзю, мени Аллагьу Таала оьлтюрмеге тийишли адам эдим мен, тутулгъан бусам деп. Нечик уллу гюнагь болма тарыкъ зина этмек. Болса да Аллагьу Таала гечеген, яшырагъан, насиби тутулмай къалгъаны о адамны. Дёрт жагьатда болуп. Сонг да бирдагъы зат бар. Гьали шо адамгъа ташлар булан уруп оьлтюрсе де, шариат суд этилди чи, шогъар намаз да, жаназа намаз да къылына, шо бусурман къабурлагъа да гёмюле, дуа да этиле. О саялы бир заманда да гюнагьны биз сюймейбиз. Этилген гюнагь шо яман гюнагь деп. Амма шо адамгъа ачув тутмагъа ярамай. О инсан хатагъа тюшген, болгъаны болгъан. Огъар къыйналма тарыкъсан бир якъдан, шо адам шо гюнагьгъа тюшгенине. Аллагь сакъласын, я Аллагь. الحمد لله رب العالمين.